بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вежарий, вай хаттарш жоп луш цхьа сахьт дӀахьур ду вай, иншааллахӀ. Шайн хаттарш далехьа, муххале мархах лаьцна хаттарш далехь, уьш хьалха а дохуша, та вай ботт чу а язъе мегар ду шуна, сан ботт а язъе мегар ду шуна, Абу Зайдин ботт а язъе мегар ду шуна. ТӀаккха окху чу а язъе мегар ду шуна, окху ботте. Та шайн хаттар долчо хаттар луш, микрофон латточо микрофон хьаллатош, дӀахьур ю-кх вай, иншааллахӀ, цхьана сахьтехь. Цул тӀаьхьа дӀайовр вай, Дала мукъ лахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БаракаллахӀу фик. Къуръан тӀе а хьош ламаз дан мегаш дуй аьлча, Къуръан тӀе а хьош ламаз дан мегаш ду, суннат ламаз иза далехь. Къуръан керахь долуш хуьлийла хьан, дӀахӀоттийна хуьлийла хьан иза. ТӀаккха фарз ламаз иза далехьа, иза патар дӀалосший, телефон киснара хьалайоккхуший, то есть хӀуманаш леладан бакъо яц, фарз ламаз мелла а шен бехкамашкахь чӀогӀа ду. ТӀаккха суннат ламазехьа, Ӏайшатера деана иза, радияллахӀу Ӏанхьа, цо мусхьаф дӀа а хӀоттийна, терахь дайтар аьлла. Иза суннатехь билгалдан мегаш ду иза. ТӀаккха хуьлийла ахь телефон тӀера доьшуш, масалан, киснара хьала а йоккхуша, хьайн ракаӀатехь дӀа а хӀуттуша, юха вала ма ваьллахьа, юха дӀа кисана юлуш. Я Къуръан дӀа а хӀоттийна хьалха, масалан, ши патар оцу ламазехь цхьана ракаӀатехь цхьа патар, вукху ракаӀатехь важа патар доьшуша. То есть ма хуьлла лишний, совнаха, цхьа меженаш меттах ягӀа езар йоцуш агӀо йоккхахь дуй хьайн ма хуьлла. Амма тӀе а хьош деша йиш ю, аш деша йиш ю. Фарзанехь а, масалан, ас ма-аллари, и Къуръан хьалха дӀа а хӀоттийна, хӀинца, масалан, цхьана ракаӀатехь цхьа агӀо йоьшуш, вукху ракаӀатехь важа агӀо йоьшуш дешахь, тӀаккха а мегаш ду, иза тӀехьажа мегаш ду, амма дӀалуьйший, схьалуьйший, киснара хьалайоккхуш, чуйулуш, и хӀуманаш фарзангахьа леладан мегаш дац, хӀунда аьлча фарза мелла а шогӀа ду. Иштта хьал ду, цундела вуьшта суннатехь тархьехьа, чохьа хьо тахӀажжуд латтош валехьа а, Къуръан тӀе а хьош дешар цхьа галдаьлла хӀума дац, валлахӀу аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, баракаллахӀу фик. Шатта кийрара хьала а яьккхина, хьала а яьккхина, юха чу ягӀийта бакъо яц. Иза хьала а ца йоккхуш, масалан, цхьа легашкахь лаьтташ йолуш ахь, къурд бина дахь чу ягӀийтар галдаьлла хӀума дац, амма ахь легашкара хьала яьккхина сийна шатта юй, иза юха къурд бан йиш яц цунна. Амма багахь гӀовшах кхеччалла, обычный тӀунал юй, багахь гӀовшах кхеччалла тӀунал. Иза, цунна къурд бар цхьа галдаьлла хӀума дац. Амма кийрара, легашкара хьала йоккхуш йолу шатта юй, цхьа сийна шатта юй, иза дӀакхосса еза, я легашкара хьала а ца йоккхуша, дӀа къурд бина, дӀа чу ягӀийта еза. Иза легашкара хьала йоккхуш сийниг ю вай юьйцург. Амма багахь гуллаш йолу тӀуналла, цунна къурд бар цхьа галдаьлла хӀума дац, валлахӀу аӀлам. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллахӀу фик. Ша 15-ра ваьлча дуьйна дӀа дисина долу марханаш, ша марха фарз ма дай, ткъа и фарза а фарз ламаз санна шен хан барам болуш ду иза. Ӏайшатагара деана хьадис чу Ӏади, цо олу, Ӏалайхи, радияллахӀу Ӏанхьа, ша шен мархи бутт буьсура, мархи бутт, марханаш дуьсура шен, и шолгӀа болу ШаӀбан тӀе кхаччалц хьедора ша, то есть до последнего месяца хьедора ша иза. Цунаха ша и Рамадан иля Рамадан аьлла, хьадискахь деана иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть цхьана Рамаданера вукху Рамадане кхаччалц аьлла. Цундела цу юкъахь оцу фарзан йолуш йолу ханна, хӀинца хӀора фарзанна шен хан ю-кх вай, закати а хан ю, ламази а хан ю, мархана а хан ю. И хан дӀаяханчул тӀаьхьа дисина лоруш ду и фарз. Дисина лоруш цунах тоба дан дезаш хьал ду. ТӀаккха Ӏеламнаха юкъахь хилпало ю, иза тӀекхаба деза, я сагӀа дала деза, я тоба дичхьана волу аьлла, йоккха разногласие ю цу юкъахь. Амма, масалан, цхьа хьан марханаш хьуна билггал девзаш долуш, масалан, цхьа количество йолуш, 30 хуьлийла хьан диснарг, 50 хуьлийла, 100 марха хуьлийла хьан, то есть билггал хьуна хууш а долуш, цхьа шо, ши шо, кхо шо, масалан, дукха доцуш. Хилча, уьш тӀекхаба йиш йолуш ду. Кхабалуш делахь тӀекхаба йиш йолуш ду уьш. ТӀекхабча гӀоли ду-кх уьш. Уггар гӀоли дерг тӀекхабар ду. Если хьоьга тӀекхабалуш уьш дацахьа, то есть иза дукха долуш, я, масалан, хала долуш тӀекхабалуш дацахьа, оцу хӀора мархана тӀера саг вузичхьана ваьлла хьо. И хьуна, масалан, 15 шо кхаьчча дуьйна, масалан, хьо дине веана, 25 шо кхаьчча. 15 шо кхаьчча дуьйна 10 шарахь дисина долу марханаш тӀекхаба дезий аьлча, Аллаху аӀлам, уьш тӀекхаба ца деза, хӀунда аьлча иза «ما جعل الله في الدين من حرج», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха АллахӀ Дала вай дин чохь хало йина яц вайна. Иштта долу хӀуманах адам тоба а дина, дохко а даьлла, ша дитина долу марханаш, и цхьа шо даьллачул тӀаьхьа, То есть цхьа шар сов и даьллехьа, цунна марха дитина ханна, иза цунна дисан лоруш ду иза. Цо дитан лоруш ду иза. Цундела цо цигахьа шен тоба дина, дохко а ваьлла, шен марханаш тӀе кхаьбчхьана ваьлла иза, валлаху аӀлам. Маха тухар тайп-тайпана хуьлу. И маха дарбан тухуш балехьа, дарбан тухуш иза балехьа, внутримышечно хуьлийла иза. ТӀаккха ша и маха цу йоаман меттан и тухуш маха бацахь, хуьлийла и пха чу тоьхна, хуьлийла иза дегӀа тухуша, гай тӀе тухуша, йоаман меттан хуьлуш иза маха бацахь, иза цо марха ца дохадо, дарбан тухуш иза балехь. Я, масалан, цхьа воспаление, температуран, кхечу долу хӀуманна и тухуш балехьа, цо марха ца дохадо, йоаман меттана лелаша и маха ца хилчхьана, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цигахь Ӏеламнаха хьахдинарг иза ю, ши мудда ю цара хьахийнарг, ах сахь дуй, цхьана саганна, цхьана мархан тӀера ах сахь дала деза, я цхьа саг вузо веза, я цхьа саг вузо веза, я ах сахь сакъа дала деза, я, масалан, цхьаъ векал а вина, нах бузбайта беза цо, масалан, цхьанхьа дӀо чубахкаш нах болчу хуьлийла иза, я, масалан, цхьанхьа Палестине дохьуьйтуш хуьлийла иза, башхалла яц иза. То есть цхьа саг, цхьана меттехь цхьа саг векал а вина, масалан, хӀинца цхьа саг вузорга цигахь 10 доллар долу олу, тӀаккха и, масалан, 10 саг хьан валахь вузо вийш 100 доллар цига дӀа а дохьийти, иза векал хӀотто я, цуьнга нах бузбойт-кх. Билгалла, то есть иса ахча, просто ахча дӀа а делла, иса сакъа делла тӀера долуш дац иза. Билгалла, и, я, масалан, сахь, ах сахь, хӀора мархан тӀе ах сахь а луш, мискачу нахана дӀасадекъа деза хьан, я нах бузо беза хьан. Нах бузбара, хьайн лаьа чу кхайкхина бузбойла уьш, хьайн лаьа йоам эца а эца дӀасайоькъийла ахь, я буьйда йоам дӀасайоькъийла ахь, вай ма-аллара, сахьанаш царний, валлаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀинца жоп делира цунна, кху чохь иза валахь, эфирехь валахь, 10 шарахь, масалан, цо марха диснехьа, цо тоба дина дохко а ваьлла, шен марха дӀакхаьбчхьана ваьлла иза. Валлаху аӀлам. Шен, масалан, таро елахь, шен ахча далехьа, шен малов бузбан йиш йолуш ву-кх иза, масалан, 10 шарахьа, 300 саг хуьлу иза, 300 саг хуьлахь, масалан, 3000 доллар хуьлу иза примерно. Я, масалан, 5 доллар хуьлахь иза волччохь нах бузбар, 1500 доллар хуьлу иза. ТӀаккха шен хьоле хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина, иза дан йиш йолуш ву-кх иза, шен лаьахь. Амма цунна тӀехь дуй, фарз дуй, цунна тӀехь аьлча, Аллаху аӀлам, цунна тӀехь дерг тоба дар ду, дохко а ваьлла, шен марха дӀакхабар ду, валлаху аӀлам. Муртадчин марха къобал муха дийр ду, царна тӀехь марха ца хилча? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Цаьрга дин тӀе эца аьлла кхайкхам бан беза, марха къобал дан ца деза, дин тӀе эца аьлла кхайкхам бан беза. Цхьа хьо илла-билла хьуна цхьа дахаран кхерам болуш, цхьа вист ца хилахь, цхьа хьуна цхьа мотт тоьхна, цхьа хӀума хилла, цхьа муха олу цунах ала. Цхьа иштта хьал цигахь дацахьа, ша ослунгахьа муртадиг цхьа хӀума олуш дац, я кхайкхам беш бац, я цхьа, имеется в виду, цхьа къобал марханаш, я цхьа хӀума къобал дойла олуш дац. Иза Дела ваьлла сага, цуьнга дине вола аьлла деза, и кхайкхам бан беза цуьнга, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Делахь, муха дича цхьа совнах лелош хӀума ду иза ламазехь. Ша ламазехьа, суннат ламазехь бакъдерг аьлча, цхьа муха ши хьашт долуш долу хӀума дуй, иза дан магадина ду. Масалан, хи къурд бан а магадина суннат ламазехь. Хи къурд бан а магийна, масалан, цхьа неӀ хьаелла еза, неӀ хьаелла а магийна. ТӀаккха иштта хӀумаш салафашкара деана, сахьабашкара деана иштта хӀума. ТӀаккха паргӀато ю-кх оцу суннат ламазехь, муха дийча иштта, ваша санна къевлина дац иза. Амма цунах цхьа, муха цунах ловзар-забар ца хилчахьана цунах дуй, амма ша хӀинца ламазехь деана долу аят хазахетта, иза сацадар, я, масалан, иза диц ца далийта, юкъе хӀума йиллар, масалан, хуьлийла иза, хӀо цунах мусхьаф тӀе юьллуш хуьлийла иза, телефон чу пӀелг таӀийна юьллуш, Аллаху аӀлам, цхьа галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета, амма цхьа муха цунах, иза ша Ӏеламнаха определение муха, ламаз юкъера йолуш, совнах йолуш йолу, хьашт доцуш йолу движение ю цо ламаз дохадан олу Ӏеламнаха. ТӀаккха, то есть ламазах цхьа хьакхалаш йоцуш йолу, совнах йолуш йолу хӀума. ТӀаккха совнах, масалан, цара муха определять до, иза йисте хьо, со стороны хьо хьаьжча, хьо ламазехь ву техь, вац техь аьлла, нехан шеко йийр йолуш, хӀума хьо лелош валехьа, масалан, цхьа гӀуллакх Ӏарбой, масалан, цхьаберш, и ши коьрта тӀера йовлакх нисдеш, иштта цхьана ах сахьтехь нисдо-кх цара иза, масалан. И хьуна со стороны хьаьжча, иза ламазехь ву вац къаьстар доцуш хӀума леладо цара. Иштта долу хӀума ца, иштта определять до-кх цара иза дуй, то есть, если хьо и тӀе хьаьжча, адамо яра ламазехь ву техь, вац техь эр долуш хӀума лелош валахь, иза ламаз дохош хӀума хир ду олу цара. Амма ШафиӀи мазхабехь хьуна ма хаара, ахь кхо деӀарг меттах еккхича ламаз доьхна лоруш ду. Кхо деӀарг меттах еккхича. Масала, и кхо движение, и олу цара именно кхо движение, именно хьал муьлхха йолу деӀарг юй, хьал муьлхха йолу состава, иза движение лоруш ю цара. А цундела иза, Аллаху аӀлам, иза ламазан, то есть хьайн динан пайдехь хӀума ду иза, юхаверза а хьехам хилийта, я хьехам баа цу тӀехь, я шена цхьа пайда эца а, тафсир деша а, иштта хӀума деш хилча, галдаьлла хӀума ду аьлла-м ца хета, валлаху аӀлам. Да, иза муха дича адаме хьаьжжина хир ду иза, дагадогӀур делахь, цо, масалан, цхьа патарх бен доьшуш дацахь, цхьана ракаӀатехь, масалан, тӀаккха ма дагадогӀур ду иза. ДагадогӀур ду, масалан, цхьа 10 патар, пхи патар цо доьшуш хилча, тӀаккха гена даьлла дицдала кхерам бу иза. Цундела цунна шен хьоле хьаьжжина хир ду аьлла хета суна, лишний раз муха олу цунах цхьа совнаха хӀума ца леладар, иза муха дича дика ду ламазехь, цхьа шеко йоцуш. Амма иза цунна оьшуш хилча, эр ду-кх вай, оьшуш хилча, цхьа пайданна цо и деш хилча, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета. Баракаллаху фик. Если цунна къиблат хийца ца езахь, цо ша беш болу балхана тӀехь къиблат хийца ца езахь, магадо цара иза. То есть цӀе яьлла, я, масалан, бер чу дузуш ду, амма аллари, иза йоккха дарурат йолуш хӀума ду-кх иза. Ткъа иштта меттехьа, хьан къиблатахь хуьйцуш яцахьа, дӀа а вахана, масала, и гӀуллакх чекхдехкина, хьан юха дӀагӀуьттича, хьо нислуш валахьа, галдаьлла хӀума дац цигахь. Амма хьан къиблат хийца езаш, я, масалан, хьан цхьа муха дукха чӀогӀа отвлечься дийр долуш иза хӀума далехьа, я букъ тухур болуш къиблатана, иштта меттехьа хьан дӀа тӀе а вахана, бер Ӏа доккху-кх ахь, Ӏа дехкина, юха хьайн ламаз юха дӀадоьркур ду-кх ахь. То есть ламазера ара а ваьлла, хьан бер вахьа дехкина, я цӀе дӀа а йиъна, юха, хьан юха а веана, хьайн ламаз дӀадоьркур ду-кх ахь, валлаху аӀлам. Цхьана куьйра йисте лаьтташ волу, масалан, цхьа метр бен яц хьуна и корна юкъе. Масалан, кор хьа а диллинчу хьал тӀедалла гӀаш, далаш ду, масалан, цхьа куьг царна Ӏа а доккхий, кор дӀакъовлу-кх ахь, масалан. Къиблат хийца ца еза хьан, букъ тоха ца беза хьан, дӀаверза ца веза хьан къиблатера. Иштта меттехьа ламаз чуьра ара ца волуш дан йиш ю иза. Амма цхьа, муха олу цунах, хьо дукха цхьа отвлечься дан дезаш хӀума хилча, тӀаккха уже хьайн ламаз чуьра ара а ваьлла, хьайн дан дезаш дерг дан а дина, юха а веана, хьайн ламаз юха дӀадоьркур ду ахь, валлаху аӀлам. Мархан сахьа вайн ма хаари, тӀаьххьара марха дӀа ма даьллехь, оцу меркӀаш хенна дуьйна дахьа дӀалуш ду иза. Ӏийд ламаз тӀекхаччалц. Ӏийд ламаз тӀекхаччалц. Ӏийд ламаз тӀехдаьллачул тӀаьхьа мархан сахьа дӀадо, хан дӀайолуш ю. Амма маца хенна дуьйна дахьа, вай ма-аллари, меркӀаш ламаз тӀера дуьйна дахьа, тӀаьххьара марха дӀадаьлла меркӀаш ламаз тӀера дуьйна дахьа, Ӏийд ламаз тӀекхаччалц. Ну, цхьа сутка ю-кх цигахь, ах сутка ю-кх цигахь ерг, точнее, ах сов сутка ю-кх цигахь ерг. ТӀаккха, масалан, цхьайолчу меттехьа Ӏуьйранна 7 даьлча, 8 даьлча до Ӏийд ламаз. МеркӀаш ламаз 7 даьлча хуьлу, масалан. ТӀаккха ах сутка хуьлу цигахь ерг нийса. ТӀаккха иза цунна шен хан ю. ТӀаккха цу Ибн Ӏумаригара, цхьаболу Делан Элчан накъосташкара деана, цара цхьа диъ, ши диъ хьалха иза дӀалора аьлла, и сахьа дӀалора аьлла. ТӀаккха иза Ӏеламнаха цунна тӀе а тевжина, хьашт хилахь, хьашт далехьа, дарурат елехьа, цхьанхьа дӀакхачо дезаш иза далехь, масалан, дӀо цхьанхьа Палестине, Сири цхьанхьа дӀакхачо дезаш далехьа, иштта меттехьа, масалан, цара масайтта де хьалха дӀадала йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлча цхьана дийнахь дӀа ца кхочу хьуна ма хаари. ТӀаккха Палестин дуьйцуш хилча кӀирнахь, масалан, даха деза цунна, ткъа цундела иштта хьолехьа жима хьалхе дӀадала йиш йолуш хир ду иза. Цхьа саг векал а вина, цуьнга цо дӀадохьуьйту, ахча дӀа а дохьуьйту, цо уже цигахь дӀасадоькъур ду иза. Амма ша ослунгахьа, тӀаьххьара де тӀекхаччалца собар деш ду, дӀа а ца луша мархан сахьа, валлаху аӀлам. Ша Къуръан йоза дуй, цунна тӀе ца яздичхьана, цунна тӀе цхьа зачёркивать деш, цхьа хӀуманаш ца леладичхьана, подчеркнуть дан йиш ю Къуръан аят, Къуръан аят хье ца деш. ТӀаккха я, масалан, дехьа-сехьа Къуръан тӀехьа и ес меттиг йолчехьа, цигахь, масалан, хьайна цхьа заметка лаахь, я цхьа страница язъян лаахь, я цхьа хьехам тӀе юхаверзош меттиг езахь, муьлхха заметка ян йиш йолуш ю-кх цу тӀехь. Ша Къуръан тӀе ца яздичхьана, Къуръан йозан тӀе ца яздичхьана, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. БӀаьрг чу тухуш долу молхо марха ца дохадо. БӀаьрг чу тухуш долу, ша марха дохадаран барам буй ша, и барама кийра хӀума кхачар ду. Кийра хӀума кхачар. ТӀаккха я именно кийра хӀума кхачар дуй, иза маханца хуьлийла иза, я легишкола хуьлийла иза, я мерола хуьлийла иза. БӀаьргаш чухула суна хууш кийра хӀума ца кхочу, я лерг чухула ца кхочу, масалан. ТӀаккха, то есть, цунна и цхьа, цунна кийра а кхаьчча, цунна цхьа, муха олу цунах, цунна гӀо хир долу агӀо юй, йоам агӀо, я хи агӀо, цунна гӀо хир йолу агӀо, иза ян йиш йолуш яц цхьанна агӀор. ХӀума ца, оцу дегӀачу, цунна кийра цхьа хӀума чоь яккхар ду-кх иза, ша марха дохош долу хӀума дуй. ТӀаккха иза цунна, масалан, бӀаьрг чу молха тухарха, марха духуш дац, валлаху аӀлам. Ламаз тӀехь волчохь до аьлла деана-кх иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ламаз тӀехь волча, ламаз тӀехь шайна вон ойланаш дагеаш, я шайтӀано шайна васвас дича аьлла. Иштта метте хьахдина ду-кх иза аслунгахь, валлаху аӀлам. Делахь иза чӀогӀа вон лазар ма ду иза, дукхачу вежарш бала хьоьгуш. ТӀаккха иза цунах дарба ца лохуша, и цуьнан царна иштта и къахьоьгуш, мучиться деша, дӀабоьлху шаршкахь дуй, цунах цхьа дарба ца лохуш дац. Цунах иза муха дийча, иза лардан дезаш хӀума ду иза. Лардан дезаш, адам динах вохош, динах вохо кхерам болуша хӀума ду иза муха дийча. Дукха адамаш, дукха вежарий гина кхойна, цо динах бохийна ламаз, и ламаз ша мел до хӀума Ӏаддуьтий дуй. Делахь цо чӀогӀа ламаз дина бакъдеш, цо полностью даг ца догӀуш динехь. Иза муха дийча, ламаз дуй, хӀинца ламаза, хӀинца цунна ша, ахьа ма-аллара, полный керара яьлла-кх цунна, масалан. Цхьа а хӀума даг ца догӀу цунна, масалан. ТӀаккха цо хӀун дан деза, оцу меттехь шена дагадогӀуш дерг дуй, юха дан ца деза цо, дагадогӀучунна тӀе а тевжина, дагадогӀуш дерг саца а дина, цунна тӀе хьан тӀе дан деза цо ламаз. Масалан, хӀинца цхьа масийтта ракаӀат дина, цунна, ну, даг ца догӀу цунна маса ракаӀат дина ша. Но билггал хаьа цунна ша шиъ диний, минимум шиъ диний хаьа-кх цунна. Оцу минимум тӀе а товжий, шен хьалха гӀеттина кхин ши ракаӀат тӀе дийр ду цо, масалан, делкъа ламаз деш иза валехь. Ах, шен билггал долуш дерг дуй, шен якъин олу цунах, якъин долуш дерг, цу тӀе а тевжина, шен шеко ерг тӀе дийр ду-кх цо. Масалан, диъ ракаӀат дина цо, диъна ваьллачу хенахь шек вели-кх аса, кхоъ дара техь я диъ дара техь аьлла. Оцу меттехь цо шен кхоанна тӀе а тевжина, кхоанна тӀехь якъин ма юй цунна, оцу кхоанна тӀе а тевжина, диъло дерг хьан тӀе дийр ду цо, цул тӀаьхьа шен вицваларан ши сужуд дийр ду цо, валлаху аӀлам. ТӀаккха тархьанехьа, масалан, ша билггал яр барам аьлча деша деза аьлла деана хӀума а дац терхьанехь. Терхьа буьйса латтар ду. Ахь цхьана аятаца латтайойла иза, я 10 аятаца латтайойла иза, я 100 аятаца латтайойла ахь иза, я 1000 аятаца латтайойла ахь иза. Башхалла яц. И ша мел дерг а цу хьан иймане хьаьжжина ду. Хьан иймане, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хӀоранна шен ял хир ю аьлла цунна, 10 аят гӀатточун, 100 аят гӀатточун, 1000 аят гӀатточун буьйсан. Ткъа цунаха шен иймане хьаьжжина, шен, масалан, барам, шега лалуш болу барам буй, масалан, ах патар доьшийла цо, цхьа патар доьшийла цо, ши патар доьшийла цо, я кхо патар доьшийла цо, хӀора шен барам гӀоттина, шега дешалчу агӀора, шен пайда болчу агӀор доьшур ду цо терхьа. Цо цхьана аятаца доьшахь а, цунна терхьа терхьа хир ду, валлаху аӀлам. Ткъа сураташ, иза шен лаамехь ву, иза шен лаьа цхьана ракаӀатехь Бакъара деша йиш ю. Царна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта меттиг шена Делан Элчано цхьана ракаӀатехь Бакъара дийшира аьлла. Ойла еш, цхьана ракаӀатехь Бакъара дийшира, цо цхьана Делан Элчан накъост тӀегӀуьттина хилла цунна, буьйсанна Делан Элчан, ой, витр деш, тахӀажжуд деш каравина. Цул тӀаьхьа, делахь цо хӀинца Бакъара чекхдехкина ваьлча-м, рукуӀ догӀун кхо аьлла, лаьтташ волуша, Ниса долийра боху Делан Элчано оцу ракаӀатехь. Ниса долийра боху. Ниса тоже цхьа жуз, ах жуз ду шуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца-м кхо яра рукуӀе воьдун аьллачу хенахьа, Али Ӏимран долийра боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Али Ӏимран цхьа жуз ду. ТӀаккха цо, ну, всего пхи жуз деш хуьлу цо цхьана ракаӀатехь. Цхьана ракаӀатехь пхи жуз деш хуьлу цо, цундела иза, цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз гӀатточу хенахьа, Делан Элчано ламаз муха гӀаттош хилла хаьий шуна? Делан Элчано ламаза ши когаш деста а дистина, хӀоца аркарг даллалц латтош хилла шуна. Аркарг даллалц латта а бина, чу веача, Ӏайшата аьлла цунна: «Я Расулаллах, хӀунда леладо ахь иза?» аьлла. «ХӀунда леладо ахь? فقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر», аьлла цо цуьнга. АллахӀ Дала дӀадахана тӀедогӀур долу къиношна гечдина ма ву, хӀунда леладо ахь иза аьлча, Делан Элчано аьлла цуьнга: «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлла. ТӀаккха со АллахӀан шукре лай хила ца веза со аьлла. То есть цунна шукр дан ца деза ша, кхоччуш шукр дан ца деза ша, АллахӀ Дала шена дӀадоьлху тӀедогӀуш долу къиношна гечдина хилча. И цунаха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта деш хилла. А хӀораммо шен иймане хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина, шен даге хьаьжжина, шен хьоле хьаьжжина, гӀаттайо и буьйса юй, билггал мархи баттахь, билггал мархи баттахьа, и наб кӀезга а еш, буьйса гӀатта а еш, хӀума лело деза хьо Делан Элча, алейхиссалату вассалам, суннатехь ву бохуш хьо лелаш валахь. Валлаху аӀлам. Марха а долуша, цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, и цхьаболчара делкъа ламаз динчул тӀаьхьа, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа кхорзар дац аьлла. Амма цхьа кӀоргара легишка а ца дуьйцуша, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла-кх, айхьа ламаз оьцучу хенахьа, багахь кхорзийла ахьа, багахь кхорзийла ахьа кӀоргера, кӀорг легишка кхачош. إلا أن تكون صائما, аьлла цо. Хьо марх долуш воцучу хенахь аьлла. Марх хьан дацахь, марх ца хуьлучу хенахьа, кӀорга бага хи кхарза аьлла. ТӀаккха и кӀорга бага хи кхарзар марх доцучу хенахь суннат ду, марх долчу хенахь, соответственно, хьан кхеташ дерг хӀун ду, кӀорга ма кхарза бохург ду иза. Цундела бага хи кхарзарха марх духуш дац, цо и багара хи кхарзина долу хи дӀакхуьссичхьана, я йоам йисана хуьлийла цунна, масалан, багахь, я, масалан, я просто бага екъаелла, масалан, багахь шетта йоцуш екъаелла хуьлийла цунна иза, галдаьлла хӀума дац, цо и хи къурд ца бичхьана, цо иза кхарза йиш йолуш ду, ламаз оьцучу хенахь, ламаз оьцуш вацахь а. Валлаху аӀлам. Ламаз ца духу, суна хууш, ламаз духуш дац, кийра кӀур бахар ду иза, кийра, цо ламаз ца дохадо, Аллаху аӀлам. Цо ламаз ца дохадо, суна хууш цигахь билггал цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча цу хьокъехь цхьа Делан Элчан заманехь хилла хӀума яц иза, цул тӀаьхьа цхьа 50 шо даьлча, юкъа яьлла юкъа хӀума и сигарка, и кӀур озар. ТӀаккха цо, Аллаху аӀлам, ламаз ца дохадо. Амма марх дохадо цо, хӀунда аьлча иза кийра боьдуш бу, кӀур. Кийра, муьлхха хӀума кийра яхийтар хуьлийла иза. КӀур, единственное, цара хӀун олу, цхьа цӀий яьлла цхьа хӀума дуй, цӀий яьлла цхьа ца ховш метта юкъа, цхьа рассал юкъа нисйоцуш, иштта меттехь духур дац олу цара, хӀунда аьлча цунна керахь доцун дера. А яра билггал шен хаа хууш, шена там хилийта чу бохуьйтуш кӀур бу, тем более там хилийта бохуьйтуш бу иза. И цундела и цо марха дохур ду олу цара, валлаху аӀлам. Аллаху аӀлам, дукхах болу Ӏелимнаха олуш долу хӀуманца 33 километр дӀавоьдуш валахь иза, хӀинца, масалан, вай цӀахь мича воьдуш хир ву иза, Аргуне воьдуш хир ву-кх иза, масалан, гӀалара Аргуне воьдуш санна хир ву-кх иза, масалан. Я жимма гена, Гуьмсе ца кхочуш, я Мартанде. Масалан, иштта меттехьа иза сафар лоруш яц, иза дукхачу хьолахь иза хьадис Ӏилман, хьадис Ӏелимнаха, цара километраш дагар ца йо, цара нахана юкъахь лелаш долу хӀума олу цара. Нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца царний, иза нахана мусафир хеташ валахь, тӀаккха мегар ду олу цара километраш кхочуш яцахь а, масалан, 70 километр бен яц-кх. Дукхах болу Ӏелимнаха аьлларг, иза 95 километр, 96 километр ю цара дукхах болчара хьахийнарг. Цхьаболчара 93 аьлла, ну, иза 90 сов ю-кх иза. ТӀаккха иза мусафира хуьлуш йолу меттиг ю цара, иза сенца лерина ю цара, хьалхалур болу нах буй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, дей-буьйсий аьлла хьахдина-кх, дей-буьйсий аьлла, ара ма волийла, масалан, зуда ара ма йолийла, йистехь боьрша саг воцчу аьлла. И дей-буьйсий болуш болу некъ бу аьлла цара, иза дагарбина, Ӏелимнаха билгалбаьккхина километраш царний вахьабиллина. ТӀаккха, амма иза вай ца лерича, нахана юкъахь лелаш долу хӀума лардан дезаш ду цигахь. Нахана юкъахь лелаш иза мусафир хеташ валахьа, мусафир хир ву иза, вацахьа, хир вац. Масалан, хӀинца гӀалара эсе Хасавюрт воьдуш хилча, цигахь 85 кхочуш яцахьа, иза нахана мусафир хета, цундела мусафир хир ву иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Пхьуьйра ламаз ханна Ӏелимнахана юкъахь къовсам бу иза чекх маца йолу аьлла. Цу хьокъехьа, вайна ма хаара, хӀора ламазана Джабраил, Ӏалайхиссалам, элча Ӏамочу хенахьа, ламаз хенаш Ӏамочу хенахьа, хӀора ламазана шина хенахь деана-кх. Шина хенахь деана, и пхьуьйра ламаз, мергаш ламазана цхьана хенахь деана, шозза а цхьана хенахь, то есть цхьа хан бен яц мергаш ламазана. Пхьуьйра ламазана хьалхара цхьа сахьт дӀа ма даьллехь, седарчий гучу ма девлла деана, и шолгӀачу дийнахьа, оцу хьадис тӀехь ю и къовсам. Цхьаболчара кхоалгӀа буьйса, цхьаболчара шатрун минал лейли аьлла деана цигахь, шатр бохург, иза шинна агӀор трактовать дан йиш йолуш. Ах буьйса дӀаяьлча, я кхоалгӀа йолу дакъа дӀадаьлча аьлла. ТӀаккха я цхьаболчара вообще до утра дан йиш йолуш ду иза аьлла. Иза аьлла ШафиӀи мазхӀабехь до утра дан йиш йолуш ду иза. Ахьмади мазхӀабехь ах буьйса яьлча дӀадолуш ю цунна хан. ТӀаккха герга де, Аллаху аӀлам, мелла чӀогӀа герга дерг, иза цунна ах буьйса яьлча ламаз хан дӀайолуш хилар ду. Ах буьйса яьлча ламаз хан дӀайолуш хилар ду. Амма и Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дахьа доькхуш дан ца деза-кх иза. Доькхуш дан ца деза, амма цунна ханна, Аллаху аӀлам, цунна Дала хӀоттийна йолу ханна дӀайолуш ю, цунна кхоалгӀа, вай ах буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа. Масалан, ах буьйса муха лара еза аьлча, хьо мергаш ламазе, Ӏуьйра ламазе хьожа, хьо мергаш ламаз 7 даьлча далехьа, Ӏуьйра ламаз а 7 даьлча далехьа, масалан. ХӀинца Турцехь ма-дарра, масалан, примерно ду-кх плюс-минус. ТӀаккха иза ахь хӀун до, масалан, 12 сахьт лору, ахь 12 сахьтана юккъе юкъа буьйса, юккъе екъча, хӀинца, масалан, Турцехь хилча, и сахьт даьлча буьйсанна хан дӀаер ю. Пхьуьйра ламаз хан сахьт даьлча дӀаер ю. ТӀаккха иштта примерно оцу хенахь хуьлу-кх иза плюс-минус. Европехь жимма йоцу ю моьтту суна буьйса. Вуьшта ши муьлххачу меттехь иза валехь а, мергаш ши Ӏуьйра ламаз дагарйина цу юкъера ах. Хьаьжча и ах ялла хӀуъ дина пхьуьйра ламаз дан хьажа веза-кх, ах буьйса яллале, валлаху аӀлам. Цхьаболчара тӀаьхьарчу хенахь долийна ду-кх, керстанахана юкъахь Ӏаш балехьа, то есть дарул хьарбехь, дарул куфрехь балехьа, рузба ламаз тӀера долу бохуш, цхьа хӀуманаш ду долийна цхьаболчу наха. И цхьа, Аллаху аӀлам, со бух болуш цхьа а хӀума ца хаьа суна цу хьокъехь, ша бусулба нах, ша рузбанна, рузбан Ӏеламчу наха гӀоттош йолу шарт, хӀинца Дарул Исламехь хила деза аьлла шарт ца гӀоттайо Ӏеламчу наха. Иза цара гӀоттош йолу шарт бусулба нах хилари, маьждиг хилари, шайн цӀахь уьш хилари аьлла хьахдо-кх цара. Шайн махкахь, то есть шайн шахьарехь уьш хилари аьлла. И шайн шахьарехь валехьа, цигахьа бусулба нах балехьа, жамаӀат эр ду-кх вай, дӀагӀоттаделла кхо саг, мел кӀезига кхо саг ву, цхьаболчара 40 саг аьлла, и цул тӀаьхьа, 40 саг хӀунда аьлла цара, дуьххьара дина долу рузбангахь мел кӀезига 40 саг хила дера аьлла, иштта аьлла цара. ТӀаккха и шен маьждиг чохь хилари, шахьарехь хилари, жамаӀат хилари. И кхо бехкам бу гӀоттош рузбанна, уьш кхочуш балехьа, и рузба тӀехь ду, валлаху аӀлам, миччахь валехь, Нохчийчохь валехь, Европехь валехь, башхалла а яц иза. ТӀаккха иза цига шен мохк болуш, шен цӀахь мусафир воцуш цига Ӏаш валехь дуй. ТӀаккха вуьшта ша имамиг хьажа веза цигахь, масалан, имам цхьа керист валехь, я, масалан, цхьа Делах ваьлла саг валехь, я муртад валехь, иштта меттехь дийр дац цо, вуьшта ша ослунгахьа фарза рузба тӀера долуш дац, валлаху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Галдаьлла цигахь цхьа хӀума дац, шена и гӀалачу дахар ша кхийраш иза валехьа, Къуръана ла а дугӀуша, цунна тӀаьхьий дешарха, цхьа галдаьлла хӀума дац, иза дешнаш санна ял хир ю, илла билла иза Къуръан тӀе хьоша доьшуш иза валехьа, цунаха, иншаалла, ял хир ю, цунна дика хир ду иза, хӀунда аьлча шен дешар тӀехь чӀагӀвалар хир ду цунна, гӀалач нисдар хир ду цунна, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муссо хен деш хилла долу суннаташ, иза Ӏуьйра ламазан хьалха деш долу суннатий, витр ламазий, духьа ламазий, кхо ламаз. Духьа ламаз ша ослунгахьа сунната сафарехь ду иза. То есть, и ша деана долу сафар, и ша духьа ламаз ду, и ша ослунгахь сафарехь деана ду. Цо Макка хьаяккха ваханчу хенахь дуьххьара, цо и дина аьлла меттиг цигахь еана-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекка чу ма ваханехь дина ду-кх и духьа ламаз, бархӀ ракаӀат. ТӀаккха иза ша ослунгахьа цигахь деана ду, и ша сафарехь деана ду иза. Ткъа цундела иза уггар мо олу цунах, уггар чӀогӀа долуш йолу меттига сафар ю-кх. И цундела цхьаболчарна моьтту хьо сафаре вахча мел долу суннаташ тӀера довле, масалан, цхьа а суннат дан а ца деза, дӀавижа веза хьала а ваьлла аьлла, хета-кх цхьаболчарна. Муххале сафара адам Далла герга вуьгуш меттиг ю иза. Масалан, хьалхам илла-билла иштта хилла иза, хӀунда аьлча цхьа меттиг яц, цхьа самукъадала хӀума дац, буьйса ю хьуна, масалан. ТӀаккха иза меттехьа ойла йо ахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сафарехь волуша, буьйсанна вижина Ӏуьллуш, масалан. Иштта хӀума ойла йо а дац. Цо муххале, цо витр, то есть буьйса латтош хилла цо, тӀаккха Ӏуьйра ламаза хьалха суннат деш хилла цо сафарехь деанарг. ТӀаккха и духьа ламаз деш хилла цо, юха суннаташ деш хилла цо. Сунанун мутлакъа олу цунах. ДӀахецна долу суннаташ дуй, цӀераш цӀе тоьхна а йоцуш сунната, и цо муха деш хилла, воьдучехь деш хилла цо. То есть лаьтташ волуш деш ца хилла цо, шен эмкал тӀехь воьдуш волуша, тӀехайна воьдуш волуша деш хилла цо. Иза суннат ду, дукхахболчара тахана гӀопал хуьлуш суннат ду иза. Тахана хьо машен чохь воьдучу хенахьа, машен чохь воьдуш лаьттачехь суннат дар иза вай дицделла суннат ду иза. Наха дитина суннат ду иза. Муххале хьо мусафир валехьа, хьо новкъахь воьдучу хенахьа, хьо воьдуш ма варри, хьайн за рулём ма варри, хьайн Аллаху акбар аьлла, хьайн, хӀун олу цунах, хьайн елаш йолу движение еш, ца елахь цхьа а движение оьшуш дац, просто хьо ламазехь волуш санна, хьайн ойла еш, хьайн Къуръан доьшуш, хьайн Фатихьа доьшуш, хьайн аттахьа доьшуш, дӀавоьду хьо хьайн, масалан, мусафир волуш. Хьо за рулём валехь, за рулём вацахь кхин а аттагӀа ду иза. Цхьадолу хӀуманаш лелар ду хьоьга, масалан. ПӀелг лацар хуьлийла иза аттахьа доьшуш санна, я, масалан, гай тӀе ши куьг диллина, Фатихьа доьшуш санна вегӀийла хьо. Автобус чохь хилийла хьо, кеман чохь хилийла иза. Наха дитина суннат ду-кх иза. Иза, то есть Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла ду уьш. ТӀаккха вайна билгал долуш дерг хӀун ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьтуш хилларг делкъа ламазний, маьркӀаж ламазний, пхьуьйра ламазний кхо суннат ду, а тӀедеш хилларш, то есть дукхах деш хилларш, тӀедеш хилларш дукхах ду сафарехь. Цундела нехан харц кхетам билгал болу вайн оцу меттехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха, муххале къахьоьгуш хилла сафарехьа, ламаз тӀехьа, суннат тӀехьа, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша терхьа ослунгахь цӀахь деш ду, вайн ма хаари. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг Делан Элчано шен кӀетахь деш хилла и терхьа. И цунна тӀаьхьахӀоьттина волу сага юкъахь, аша цхьа гӀодаюккхал пен хилла Делан Элчан. То есть межиг чуьрий, цунна цӀеношний къастош, кӀета ю-кх иза. ТӀаккха оцу цигахь деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз цунна тӀаьхьахӀоьттина, цо ламаз дина, шолгӀачний кхин хьалагулбе, кхоалгӀачний кхин хьалагулбе, цул тӀаьхьа Делан Элча шен чу хьаваьлла, чохь дина и ламаз. И ша ослунгахьа чохь деш хилла ду и. И терхьа дуй. ТӀаккха иза, и нах тӀаьхьахӀиттина Делан Элча, и шен фарз, нахана фарз а хилла тӀедожар кхеравелла цо, цо дитина-кх иза. Цул тӀаьхьа Ӏумарса нах межиг чохь вовшах бетталаша, жим-жим жамаӀаташ еша, и терхьанаш дан буьйла ма беллехь, Ӏумарса цхьана имаман кӀелахьа вовшах тоьхна-кх и наха терхьан. Ткъа цундела ша и терхьа шен хушуӀ хуьлучехь, шен Делах кхерара, ша Далла герга вуьгуш метте харжа а хоржуш дан дезаш ду иза. Цундела иза чохь дарра муххале ша ослунгахь чохь деш ду-кх иза. Ша ослунгахь чохь деш ду и, тӀаккха шен цӀийндена тӀе а гӀуьттина хуьлийла иза, я шен кӀантана тӀе а гӀуьттина хуьлийла иза, я шен доьзалца чохь деш хуьлийла цо иза, ша ослунгахь дерг ду-кх иза, валлаху аӀлам. Ша Аллах дош ша озош дац муха дийча а. Аллаху акбар ала деза, Аллаху акбар алар нийса дац, я Аллаху акбар алар вообще нийса дац. Цхьа гӀалаташ ду уьш, даьржина, нахана юкъахь даьржина гӀалаташ ду уьш. Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлла, кхин озош дац, я Аллах дош дац, я акбар дош дац. Уьш хьаркаш бен яц цу юкъахь ерш. То есть мадд а яц цу юкъахь. ТӀаккха мадд ца хилча вай озо йиш яц, иза барамал сов. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, уьш цо Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вуьш лаьттачохь до аьлла ца деана, но дан йиш юй аьлча, ша сунната вайн ма хаари вехаш волуш, Ӏиллаш волуш, то есть муьлххачу агӀор дан йиш йолуш, агӀон тӀехь волуш, муьлххачу агӀор дан йиш йолуш ду суннат дуй, фарз дан йиш яц, суннат дан йиш ю. ТӀаккха, соответственно, уьш а цу юкъе доьлхуш ду, амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цигахь хьахдина дерг хӀун ду, вехаш динчунна ах ял хир ю, вижина волчунна эхал ах ял хир ю аьлла цо. То есть 25%. А цунаха, цунна ял кӀезго хир ю-кх цо, масала, и суннаташ вехаш тӀехь. Вуьшта вай элира-кх мутлакъ аьлла. Суннат мутлакъа, иза ша ослунгахь иштта дар суннат ду. Ша иштта дар суннат ду. Амма вуьш суннаташ, уьш ша ослунгахь лаьтташ деш ду, амма цо вехаш дахь цунна ах ял хир ю, Ӏиллаш дахь а эхал ах ял хир ю, валлаху аӀлам. Я мусафира, цунна сунната, и ламаз тӀе озадар дацдар ду. Ламаз тӀе озар дацдар ду, иза новкъахь валахь. И ша кхоччуш дӀа а кхаьчча, ша тарлучу дӀа а тарвелла, иза вехаш валахьа, цунна сунната дацдар ду, тӀе озар дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша хьажда араваьллачу хенахьа, ша Ӏарафатехь, Муздалифахь волчу хенахьа, хьаждаш хиллачунна хуур ду иза, Ӏарафатехь, Муздалифахьа лела везаш хьал ду цигахь. Сецча меттиг яц иза. Цу меттехьа Делан Элчано тӀе озош дац ваша хилла, амма ша Минахь хьакхаьчча, Минахь кхо буьйса яккха еза, буьйса йоккхучу меттехьа, шен палатка а тоьхна, буьйса йоккхучу меттехьа Делан Элчано просто дац дина аьлла деана. И цо байн Ӏеламнаха цу тӀера хьаэцна, билгалдолуш дерг хӀун ду, и ша дӀакхаьчча ваьллехьа, новкъахь иза вацахьа, то есть именно во время движения иза вацахьа, цунна суннат дерг просто дацдар ду, шен хен-хенахь деш. Шен цунах чу аравала везаш, масалан, цунах суьйре хилла чу кхочур воцуш, цхьа муха цунах шен цхьа неудобно хир долуш меттиг елехьа, илла-билла цхьа керста пачхьалкхашкахьа, иштта меттехь тӀе озадан йиш ю цунна, то есть шен необходимость йолчу хенахь. Шен хьашт долчу хенахь тӀе озадан йиш ю цунна. Амма ша ослунгахьа дӀакхаьчча ваьлла валехьа, цо дац дийр ду тӀе ца ийзадеш, валлаху аӀлам. Муьлха дерг ду ца хаьа суна кху дуьйцуш дерг, амма ша малхбуза ламаз уже дац дан йиш йолуш ву иза, вайн ма хаари. Малхбуза ламаз дац дан йиш йолуш ву иза, делкъа ламаза иштта-виштта цо чохь деш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. И чуьра араваларца, ламаза шен шахьри кертара араваларца дац дан тӀе оза йиш ю. Цо 1 километр бен шен шахьрера ара ца ваьллехь. Главное иза, цунна вочул меттиг ю, иза мусафир волуш меттиг иза елехьа, Анасигара до Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен Медина кертара ара ма ваьлла тӀе озош дац дора аьлла ламаз, валлаху аӀлам. Мусафир хилча рузба ламаз тӀехь дац, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьо цхьанхьа дӀавахана валехь, шабашке вахана, я, масалан, цхьанхьа Европе араваьлла хьо валехьа, хьо дӀатарвелла ваьлла, я цигахь сецца ваьлла хьо вацахьа, хьо мусафир лорур ву, хьо сецца ваьлла вацахь. То есть хьан гӀуллакх йистъяьлла дацахь, хьо сецча ву я вац аьлла. Амма хьо цига дӀа а вахана, масалан, хьан я хьо Ӏаш валехь дӀатарвеллехьа, тӀаккха уже хьо мусафир волче дӀаволу, валлаху аӀлам. Марха хьайн лаьахь кхаба, хьайн ца лаьахь ца кхаба йиш йолуш ву хьо сафарехь. Хьо ца кхаба Дала аьтто белла хьуна, амма и кхаба хьуна хала далехьа, ца кхабар гӀоли ду. Масалан, «Лейса минал бирри ас-савму фи сафар», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа сага без сознания вахьа воьжча. ХӀун хилла цунна, иштта марха дара цунна, цундела гӀелвелла иза аьлла. Аьлча, цо товш дац шуна марха кхаба шаьш новкъахь далехь аьлла. ТӀаккха иза гӀийла волуш волу сагана ду аьлла Ӏеламнаха. Амма цо ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхобуш хилла, Абдулла ибн Равахьас кхобуш хилла, кхечаьргара деана-кх иза, Хьамза ал-Асламис кхобуш хилла сафарехь, масала. Цара хатта хеттина Делан Элчано, кхаба мега аьлла, царна фатва делла, кхобуш хилла цара шайн новкъахь балехь мархи баттахь. Ткъа цунах иза адаме юхадерзош ду Ӏеламнаха. Цунна кхаба ницкъ балехьа, кхобу цо, ша гӀийла валехь, я ша гӀелвеллехь, я ша, масала, вон хиллехь, шен новкъахь воцуш волуш, я, масалан, цхьа, муха цунах, я сознание потерять, я, масалан, цхьа иштта хӀума хилча, тӀаккха достур ду цо шен гӀело тӀе ма еанехь, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Терхьа дечу хенахьа, дукхох Ӏеламнаха аьлларг, иза диъ ламаз ду, 8 ракаӀат. Терхьа. Ахьмади мазхабехьа ткъа ракаӀат ду и деш, ткъа ракаӀат ду. Амма ШафиӀи мазхабехь бархӀ ракаӀат ду. ТӀаккха мелла чӀогӀа дерг бархӀ ракаӀат дар ду, бархӀ ракаӀата терхьа а дой, кхаа ракаӀат царна, витр царна дӀадерза ду, я, масалан, бархӀ терхьа а дина, цул тӀаьхьа хьайна кхин 13 ракаӀата тахӀаджуд дина, дӀадерзор ду-кх ахь. Всего оцу буьйсанна, мархи баттахь буьйсанна, 21 ракаӀат дан йиш ю хьан, иза цара иштта распределить дина-кх, иза бархӀ ракаӀат терхьий, 13 ракаӀата тахӀаджудий аьлла. То есть витр царна. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Юкъахь алкоголь йолуш йолу хӀума я йиш яц. Иза цу юкъахь дукха елахь, кӀезга елахь башхалла яц. «ما أسكر كثيره فقليله حرام», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха йиъча вахош йолу хӀума кӀеззиг яа мегаш яц шуна аьлла. И мел кӀеззиг цу юкъахь елахь а, иза яа бакъо яц, и вахош хӀума цу юкъахь коньяк хуьлийла, кампет чохь, масалан, иштта йолу хӀуманаш, то есть ша вахош йолу хӀума юкъахь йолуш, хӀума яа мегаш дац, валлаху аӀлам. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал сецна хьукам ду иза, Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш хӀума дац иза, цхьанна мазхабехь. Цхьанна мазхабехь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалла хьахдина ду иза, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза, «وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة», аьлла. Шаьш новкъа девлла, латтана тӀе шаьш новкъа девлла дӀадоьлхуш делахь, шуна ламаз дацдар хьокъехь, цхьа а галдаьлла хӀума дац шуна аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха иза гӀазотехь хилар, ца хилар аьлла, гӀазотца царна доьзна дац-кх иза. ГӀазотехь шу делахь, гӀазотехь бен мегаш дац шуна аьлла, я гӀазотехь хилчий бен мегаш дац шуна аьлла хьахдина дац иза. Иза Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахецна, сацийна хьукам ду. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мусафир, масалан, новкъа ара волуш волу сага, хьо гӀазоте воьдуш ву я вац, гӀазоте воьдуш велахь тӀеозор ду, а дац, а дац аьлла, хьахдина цхьа а меттиг яц. Ткъа цунах дӀахецна хьукам ду иза. Иза чу сацдан, масалан, оцу гӀазотан тӀе и чу сацдан, и рамки чу далдан вайшинна далил деза. Далил ца хилча, иза дӀахецна лаьтташ хьукам ду иза. Ткъа Ӏелимашна юкъахь, суна хууш цхьа а къовсам бац, иза гӀазот хила деза, ца деза аьлла, цхьанна метте хьахдина дац Ӏелимашна. Ткъа цундела иза Дала хӀоттийна хьукам ду иза. Хьайна лаахь до ахь иза, хьайна ца лаахь ца до-кх ахь иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шега хеттинчу хенахь иза тӀедиллина важиб дуй иза, масалан, дацдан, я тӀеозадан аьлла, цо аьлча, сийлахьчу АллахӀ Дала шуна делла совгӀат ду иза. Дала шайна делла долу совгӀат хьаэца аш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шега аьллачу хенахь. То есть цхьаболчарна хӀинца ахь ма баххара, делахь цхьа а хало яц, цхьа а хӀума дац. ХӀун проблема ю и дан? Цхьа муха олучунах, халох дича я дукхох дича хьуна цхьа дукхох ял хир ю аьлла, хьо хеташ валахь, вай дин иштта деана дац. Вай динна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «يسروا ولا تعسروا» аьлла. Атта де, хала ма де. «بشروا ولا تنفروا». Кхаъ баккха, нах кхера ма бе. Ткъа цунах вайна, вай дин Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана ма дуй вайна иза. Делкъа ламаз диъ ракаӀат де, малхбуза ламаз диъ ракаӀат де, меркӀаш кхоъ де, пхьуьйра диъ де, Ӏуьйра шиъ де аьлла, Делан Элчанера хьадеана ду-кх вайна иза. Вайгара эцна ма даций вай иза. ТӀаккха Ӏайшата кхин хӀун боху хьуна? Радияллаху Ӏанхьа. Ша ослунгахь дуьххьара фарз ламаз тӀедиллинчу хенахь мел долу ламаза шиш ракаӀат дара боху. МеркӀаш дерг доцург. МеркӀаш кхоъ дара боху. ТӀаккха Мединате сехьа а бевлла, паргӀато яьллачул тӀаьхьа, то есть жима хан яьллачул тӀаьхьа, пачхьалкх дӀа а гӀуьттина, нахага маьршо еанчул тӀаьхьа, Дала шиш ракаӀат тӀетуьйхира боху малхбузарний, делкъанний, пхьуьйранний. ТӀаккха и ша ослунгахьа шиш ракаӀат хилла ду уьш. ТӀаккха и муха хилла тӀаккха хӀинца хьо новкъа араваьлча, АллахӀ Дала хьуна муххале а хьуна динан тӀехула хьуна цхьа хало я ца лууш, адамигахь хало хир юй хууш. Оха дуьнен тӀехь иза тахана вай заманан диллина ма даций и хьукам. И тахана вайна а ду иза, 1000 шо хьалха а хилла ду иза, кхин цхьа 1000 шо дӀадаьлча а хир ду иза. Цундела и массо заман догӀуш долу хьукам ду и хӀоттийна АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана, масалан, тахана вайна атта ду иза, кхана вай 1000 шо хьалха атта ца хилла иза. ТӀаккха я мусафир, масалан, гӀазоте воьдуш валахь, вацахь чӀогӀа хала хилла-кх цунна, масалан. Пустыне ара волуш хилла иза, шен кхаа кӀирнахь некъ бан безаш хилла цо и так далее. Цунах и ша, и цхьа именно хьо гӀазоте воьдуш вара аьлла, цуьнца цхьаьна доьзна хьукам дац, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна хьан ма далларе тӀе а лоцу вай иза, тӀаккха вайна, вайна ма хаари, ша динна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана ду, тӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма алларе вайна лелича, дукхох ял а хуьлу вайна. Масалан, цхьаболчарна моьтту ша ракаӀаташ дукхох дича, шена ял дукхох хир ю. ХӀан-хӀа. Делан Элчано ма-дарри цо дича, ял дукхох хуьлу цунна. Масалан, «خذوا عني مناسككم», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шегара хьаэцай шен Ӏибадаташ аьлла. Масалан, кхечанхьа аьлла: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла. Ас ма-дарри делаш ламаз аьлла. Шуна со муха го ламаз деш? Ас ма-дарри делаш аьлла цо. Ткъа вай, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарри дичхьана вай девлла, цунна тӀаьхьадаьзчхьана вай девлла, тӀаккха цо хьахдина дац, масалан, хьо, хӀан-хӀа, хьо мусафир валахь, то есть хьо джихадехь валахь дийр ду, а джихадехь вацахь дийр дац, хьайн хала делахь дийр ду, хьайн хала дацахь дийр дац аьлла а дац цо. Мархин хьокъехь деана ахь дуьйцуш дерг. Мархин хьокъехь шен хало яцахь кхобу цо мархи цо элира-кх иза. А шен хало елахь ца кхобу цо, шен хало яцахь кхобу цо марха. Амма ламаз хьокъехь вай ма-алларе, Делан Элчан суннат иштта ду, валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. КъинтӀера вала дукха дийцар. ГӀалатчу дагӀа йиш йолуш дац, гӀалатчу дагӀа йиш йолуш дац Къуръан доьшучу хенахь. Тислуш дешарх цхьа хӀума дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тислуша Къуръанна يتتعتع فيه аьлла цо. Или يتعتع فيه аьлла. Иза Къуръан доьшучу хенахь цхьа тисса а луш, хала доьшуш волу сагана а ялла йоккха хир ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, амма гӀалаташ дуьйла аьлла, и цунна билггал шен сецаделахь, гӀалаташ дагӀа йиш йолуш вац иза. Шен хаа хууша, Къуръан тӀехь гӀалаташ дагӀа йиш йолуш вац иза. Къуръанна деша Ӏама, масалан, тӀетаьӀча ши-кхо де деза. Ну, и кӀира ала, и кӀира ала, дика тӀетаьӀча, кӀира деза Къуръан деша, нисса Къуръан деша. Ткъа иза бехказло яц иза. Тахана адаманна Къуръан деша ца хаьа бохург лар тӀехь дац иза. Бусулба саганна Къуръан деша ца хаьа бохург, тахана оха дуьненна мел йолу цунна а дӀахӀиттича, мел йолу соцсеть цунна йовзуш хуьлу, мел волу миллионер цунна вевзаш хуьлу, цунна мел долу дахар цунна йовзуш хуьлу, цунна мел йолу бизнес цунна йовзуш хуьлу, цунна мел йолу теори йовзуш хуьлу, цунна мел йолу терминологиш йовзуш хуьлу, но Къуръан деша ца хаьа-кх цунна. Ойла е. Цундела бусулба сагана цхьанна агӀора бакъо яц тахана йолуш йолу аьттонаш царний, тахана болуш болу аьттонаш царний, кӀирнахь, шин кӀирнахь шен Къуръан Ӏама а, деша а шен аьтто хуьлуш хилча, иза Ӏама ца даш цунна лела бакъо яц. И тахана хьайн Ӏибадат дай цунах, тахана дӀаволале, нисса кӀирнахь Ӏамаде, я бутт чекхбалале, я хьайн ша шерра Къуръан доьшуш хир ву хьо, иншааллахӀ. Иза хьуна дуккха а йоккха ял ю гӀалаташ дохучул а цунна тӀехь. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ша дӀахӀоьттина де мегаш ду терхьа ламаза. Иза жамаӀатехь хила веза аьлла деана хӀумма а дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ша ослунгахь ша деш хилла терхьа ламаз. ТӀаккха иза ша дан йиш ю, жамаӀатаца дан йиш ю, шена иймананна гӀоли хуьлу агӀо лаха а лехна дан йиш йолуш ду иза. Шен ша дича гӀоли хетахь, ша дар гӀоли ду, жамаӀатца дича гӀоли хетахь, жамаӀатца дар гӀоли ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏумрате вахара цхьаболчара ваджиб ду олу, цхьа Ӏуза мел кӀезга а шен дахарехь. Хьаж дара а фарз ду вайн ма-хаъара. Ӏумрат дара а ваджиб ду олу, цхьаболчара суннат ду олу. Ӏумрат дан ваха веза, муьлххачу метте воьдучул а тахана нах садоӀа боьлху кхидерг леладо хӀора шарахь, масалан, цхьанхьа садоӀа баха беза олий, шайн суннат хӀотто, я шайн доьзалшца цхьанхьа, масалан, кхечу махка боьлхий, кхечу гӀала боьлхий, кхечу шахьаре боьлхий, хӀорда тӀе боьлхий, масалан, ахча дойуш, кхидерг лелош. И хӀума леладо тахана, вай динехь деана, уггар гӀолехь йолуш йолу садоӀар, уггар гӀолехь долуш долу сафар, юкъа ма Ӏумрате вахар. Тахана хӀун доьху цунах, 150 доллар доьху цу визах, масалан, боху вай. Оцу билетах доьху 100-200 доллар. ТӀаккха муьлххачу метте воьдучул а Ӏумрате вахар гӀоли ду, илла-билла шен доьзалца. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьо ослунгахь, Росси дехьа а ваьлла хьо Росси, цунах хьайна дахар а дина, имеется в виду хьайна хьайн постоянное место жительства эр ду-кх цунах, хьайн квартира йолуш, кхидерг долуш дӀатарвелла, хьайн цӀахь волуш санна хьо Ӏаш валехьа, то есть хьо цига дӀавахана дехьа ваьлла хьо Ӏаш валехьа, тӀаккха хьо цигахь хьайн цӀахь санна хир ву, хьо цӀа вахча, хьо махка вахча, хьо мусафир хир ву. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ӏедал белхало вуй хьуна хууш имам валехьа, цунна дагӀуьттина ламаз дан мегар дац. Терхьа деш валехь, пхьуьйра ламаз деш валехь, башхалла яц иза, Ӏедал белхало имеется в виду цхьа стукач волуш я, масалан, цхьа Делан мостагӀа иза валехь, масалан. Хьуна билггал цуьнгара гучудаьлла хӀума дацахьа, масалан, цхьаболу нах, ну, тайп-тайпана ма дуй и хьал. Цхьайолчу меттехьа цхьа Ӏедал белхалой санна хуьлу уьш, мотт бетташ, тӀаккха нах вычислять беш, нахана тӀехь болх а беш, и нах хьа а баркош, царна Ӏазап деш, цхьайолчу меттигашкахьа тайп-тайпана ду-кх иза. А цхьайолу меттехьа, масалан, цу муфтиятера кехат дезаш хуьлу цунна, масалан, Египтехь хуьлийла иза, там, не знаю, цхьайолу европейский пачхьалкхашкахь хуьлийла иза, цунна тӀехь цхьа контроль ца хуьлу, просто имам гӀуьттина хуьлу-кх иза, масалан, официально эр ду-кх вай, кехат царний. ТӀаккха и цунна цхьа диктовкаш ца хуьлу, я, масалан, Ӏедал белхало ца хуьлу, мотт бетташ ца хуьлу иза и так далее. То есть цундела цхьа обобщённо цхьа массарна тӀе дӀакхийса йиш яц, амма хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Делан мостагӀа вуй хьан билггал даьллахь, цунна тӀехь ламаз дийр дацахь, Делан мостагӀа вацахьа, я хьуна цуьнгара хӀума билггал ца даьллахьа, хьан цунна тӀехь гӀуьттина ламаз дан йиш ю. Валлаху аӀлам. Хьажа сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина Ӏибадат ду, бусулбачу нахана фарз а дина, ислам динанна бӀогӀа а болуша, пхиъ болу бӀогӀа бу, вай ма-хаъара ислам дин пхи бӀогӀана тӀехь лаьтташ ду, пхиъ болу бӀогӀа хьаж ду. ТӀаккха хьажжаний, Ӏумратан юкъахь разница хӀун ю аьлча, ша хьажа доккха Ӏибадат ду, Ӏумрата цунна жима Ӏибадат ду, цунах тера жима Ӏибадат ду. Ӏумрат фарз дац, Ӏумрат ваджиб ду, суннат ду, амма хьажа рукна а ду, бӀогӀа а бу ислам динан. Шена тӀе шена тӀе, «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا», сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина, АллахӀ Дала тӀедиллина шуна хьаж дар аьтто болчунна аьлла. Некъанна а, даьхнинна а аьтто болчунна, могушална а, кхо хӀума ду-кх цара хьахош. Некъан аьттойи, могушалла аьттойи, даьхни аьттойи. Кхо хӀума хьоьгахь далехьа, хьо хьаж дан ваха везаш ву, хьуна тӀедиллина ду, иза фарз а дина, Дала тӀедиллина ду, хьайн ахча далехьа, окху шар чохь дан дезаш а ду. Хьан таро елехьа, окху шар чохь дан дезаш ду. ДӀатетташ йолуш дац. Амма цхьаболчара, масалан, ша хьаж дан вахча, шен мел долу дахар, шен мел долу къинош, шен уьш йолу сигаьркий, молуш долу къаьркъий, буьтуш болу аьшпаший, уьш бита беза моьтту-кх цхьаболчарна. И бита а битина, ша суьтой вала веза, а суьтой вала шен маста яц, и цундела дӀатотту цо хьаж дар. И хӀума леладо вай цӀахь, дукхах болу нахана юкъахь даьржина ду-кх иза. Хьо хьаж дан ваханехь, хьо всё уже цхьа суьтой вала везаш ву, тӀаккха, соответственно, хьуна хала хир ду ваха кху дуьнен тӀехь. И цундела хьаж дӀатоьтту цо. ХӀун олу цунах? Ала, сийлахьчу АллахӀ Дала шен тӀедиллина хилар дицдо цо. Иза хьо хьаж дан ваханехь, ца ваханехь а, хьо иштта-уьшта хьарам долу хӀуманаш иштта-уьшта леладан йиш йолуш вац, хьо хьаж дан ваханехь, ца ваханехь а, хьуна уьш хьарам ду леладан. Амма хьаж дан ваханчул тӀаьхьа хьуна цхьа плюс ду. Хьаж дан ваханчул тӀаьхьа хьо хьаж дан воьдий, хьан мел долу къинош АллахӀ Дала дӀадохуш ду. Мел долу къиношах хьо АллахӀ Дала цӀанош ву. И, соответственно, хьуна дика дац къиношах цӀанвалар хӀора шарахь, масалан, я хӀора 10 шарахь, масалан, хьаж деш. Цундела бусулба нахана тӀехь ду, хӀора бусулба стагана тӀехь ду, хьаж цунна дӀатетташ йолуш вац шуна иза, шен луучу хенахь деш, шен ца луучу хенахь дан йиш йолуш дац шуна иза. Хьаж АллахӀ Дала тӀедиллина фарз ду. Фарз ду иза. Хьуна тӀехь ламаз ма-хиллара, марх ма-хиллара, закат ма-хиллара хьаж хьуна тӀехь ду. Ӏумрата шена лаьа хӀора шарахь, шена лаьа хӀора баттахь дан йиш йолуш ду, Ӏумрат дар хьаж тӀера долуш дац. ТӀаккха цу шинна юкъахь непосредственно башхалла хӀун ю аьлча, масалан, бо, доцца олу шуна, хьаж дечу хенахь хьо Мина ваха веза, Минахь буьйсанаш яха еза, тӀулгаш кхийса деза, тӀаккха Ӏарафате ваха веза, Ӏарафатехь цалладина латта а веза, Муздалифахь буьйса яккха а еза, тӀаккха тӀаваф дан а деза, саӀю дан а деза. ВорхӀ Ӏибадат ду шуна основной. ТӀаккха иза хьаж дечу хенахь хуьлуш ду. Хьаж деш примерно от начала до конца ялх де долу хьаж дечу хенахь. То есть ялх дийнахь по-любому цигахь хила везаш ву хьо. С 8-го Зулхьиджа до 13-го Зулхьиджа, пхи дийнахь. Ӏумрат муха ду? Ӏумрата тӀаваф ду, КаӀбан гоьндахь тӀаваф ду, саӀю ду, шина ламан юкъахь дӀасадар. И корта дӀабошха. Иза цхьана сахьтехь далуш ду. Ӏумрата цхьана сахьтехь далуш ду. Хьаджа вайн ма хаъара пхи дийнахь деш Ӏибадат ду. И башхалла ю-кх цу шинна юкъахь. То есть и Ӏумрата оцу хьаджанах тӀаьхьара долу дакъа дуй, тӀаьхьара долу дакъан тӀера и кхо хӀума ду-кх Ӏумратехь. А хьаджа мелла а доккхагӀа ду цул а, доцца аьлча, валлаху аӀлам. Иштта волу сагана тӀехьа, Аллаху аӀлам, кашан Ӏибадат деш волу саг хуьлийла иза. Я Делаца накъост веш, Аллах воцчу кхечуьнга кхойкхуш, я устазига кхойкхуш болуш болу нах, я, масалан, устазига ца кхойкхуш болу нах, ваххабисташ бу, Делан мостагӀий бу, шайтӀанаш ду бохуш болуш болу нах, уьш, царна тӀаьхьахӀоьттина ламаза дахьа иза кхочуш хир дац, Украине баханарш вай вежарий бу, я хьайнех ду, выборашка баха беза бохуш, и нахе тиларчу кхайкха а еш, нахе ширкаш де бохуш, нах цу тӀе баркош, болх беш болу нах, уьш Ӏедал белла бу, вай элира. Тем более цара кхин а тӀехула тӀе нахана мотт а бетта, масалан, ваххабист ву аьлла билгалдаьлла, я куьгаш хьалайдеш ламазехь, билгалваьлларг, я дуьхьа дечу хенахь куьгаш хьала ца айдахь, я зерате зикри лелаш вацахь, и так далее. Дуккха-дуккха уьш цара определять беш, нах определять беш, нехан дегнаш чу а кхийча, нах Ӏедалца давать беш, болх беш болу нах, уьш ша Делан мостагӀий бу. ТӀаккха цундела царна тӀаьхьахӀоьттина дина ламаза кхочуш хир дац, валлаху аӀлам. Фарз ламаза маьждиг хьуна йистехь далехь, то есть кога царна дӀавахалаш, ког баьккхича дӀавахалаш хьо валехьа, я хьо цу деш долу азан хьуна хезаш далехьа, хьуна цига вахара тӀехь ду. Хьуна цига дукхах болу Ӏеламнаха ваджиб ду аьлла, фарз ламаз, пхи ламаза маьждиге вахар. ТӀаккха хуьлийла иза 500 метров, хуьлийла 600 метров и так далее. То есть кхидӀа йигама уже хьуна тӀехь фарз хир дац цига вахар хӀора ламазе. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Къуръан жимма сиха деша мегаш ду, но ша юьйцург хӀун ю ца хууш, цхьана буьйсанна мел ду Къуръан чекхдаккха гӀерташ, цхьаболчара ма леладара, ца леладича хьане. Я тӀарррр бохуш, и Къуръан доьшуш Турцехь кхечу нах цхьаболу нах хуьлу, и цхьа турбалла тӀе дуй, цунна тӀаьхьахӀоьттина волчо цо хӀун дуьйцу а ца хаьа, я иза хӀун йоьшуш ву а ца хаьа, я Къуръан доьшуш ву, я кхин хӀума йоьшуш ву. Ткъа цунах иштта долу ламаз кхочуш хир дац, Аллаху аӀлам. Иза цунна мел чӀогӀа лаахь дуй, цу дийнахь иттуза Къуръан чекхдаккхахь, цунна цхьа а пайда бац. Къуръан ша «ليدبروا آياته» дуьрсина ду иза. «ليدبروا آياته». Оцу аяташна тӀехь адамиг ойла йойтур йолуш, и аяташ хезча, нехан дог хьаделлур долуш, хаза деша дезаш ду. «ورتل القرآن ترتيلا», аьлла Дала Къуръан чохь. Амар дина. И Къуръана «رتل القرآن ترتيلا» бохург ду хаьий хьуна. Иза хаза доьшийла бохург ду, мукъамца доьшийла ахь бохург ду иза. Мукъамца доьшийла ахь бохург ду иза. Къуръан ша аслангахь мукъамца деша дезаш ду. ДӀадоьшуш дерг кхечу агӀор деша дезаш ду, хаза деша дезаш ду. «لو عرفت أنك تسمعني لحبرته لك تحبيرا», аьлла-кх Абу Муса ал-АшӀарис. Хьо шега ладугӀуш вуй хиънехь, я РасулаллахӀ, ма чӀогӀа хаза дина доьшур дара ша иза аьлла. Ткъа цундела и ша Къуръан хаза дина деша дезаш ду, мукъамца деша дезаш ду. ТӀаккха оцу аяташ тӀехь ойла ечу агӀор деша дезаш ду, оцу аяташ, и да аяташ даг чу леттачу агӀор деша дезаш ду. Ткъа жимма сиха дешарх галдаьлла хӀума дац. Хьадр олу цунах Ӏеламнаха. قراءة الحدر. Хьадр боху мелла а иштта сиха ву боху ду иза. Амма ша доьшуш долу, олуш долу дош а, беш болу мукъам а боха а ца беш, тӀаккха цунна иза иштта барамехь хилчхьана дуй. ТӀаккха, масалан, сиха доьшуш долу Къуръан: «الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين», масалан, иштта доьшур ду цо. Амма цо цхьаболчара: «الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين», кхио гӀерташ, иштта доьшу цхьаболчара. Иза дешар дац иза. ТӀаккха цундела Къуръан темехь деша дезаш ду. И чекхдаккха, хӀинца обязательно цунна цейлла хила езаш аьлла хӀума дац цигахь, цунна коьртаниг хаза Къуръан дешар ду, والله أعلم. Сийлахь Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام: «التوبة تجب ما قبلها والحج يجب ما قبله», аьлла-кх цо. Тоба дина волчу стага, хьаж деш волу стага, цунна къинош хьаькхна дӀадохуш ду аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла, хьаж дина волу стага, يوم Ӏарафатехь, хьаж дина волу стага шен нанас дена винчу санна къиношах цӀанлуш ву аьлла. Нанас дена винчу санна аьлла, кхин деана цхьа а, кхин цхьа а Ӏибадат дан а дац хьаж доцург. Нанас дена винчу санна цӀанлуш ву иза аьлла. «كيوم ولدته أمه», аьлла. Цунах сийлахь волу АллахӀ Дала Ӏарафате вахьа урси, яра малайкашка тешал деш, я нах гой шуна шена хьабаьхкина болу, шена муьтӀахь хилла, лаббайк бохуш хьабаьхкина болу. Царна шу тешна болу ша гечдина шуна олуш ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела иза хьаджул мабрур аьлла-кх цо, иза единственный цигахь йолуш условие хӀун ю, хьаджул мабрур хила дезаш ду иза. Нийса дина хьаж хила дезаш ду иза. Делан Элчан суннатехь хила дезаш ду иза. Хьарам хӀуманаш ца лелош, суннаташ духьа а ца деш, я, масалан, цхьа гӀалаташ ца леладеш, хьаж дан, нийса дина долу хьаж ду-кх вай. Нийса дина долу хьаж, иза цунна цхьа а бекхам бац шуна ялсамани бен аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Муха дича, сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀиттина долу дозанаш дохадан йиш яц, зудчунна а йиш яц, я боьрша стаге а йиш яц. Тахана шен рицкъан сагатдора ша, я рицкъ даккха дезаш ву ша аьлла, я зуда яц араяла йиш йолуш, хьарам хӀуманаш лелош. Ша арайолахь а, и цунна шена Дала магийначу агӀора араяла езаш ю иза. Шена магийначу агӀора Дала шена гӀиттина долу дозанаш лара а деш, тӀаккха духар хуьлийла иза, я боьрша нахаца цхьаьна болх бар хуьлийла иза, тӀаккха я, масалан, сафар хуьлийла иза, и хӀуманаш Дала гӀиттина долу дозанаш лара а деш, я, масалан, цхьа хьарам болх хуьлийла иза, и хӀуманаш лара а деш, болх бан безаш ю иза. ТӀаккха хьанал неӀарш йолуш ю вайн, ма хаара, массо а хенахь хилла а ю, хир йолуш а ю. ТӀаккха шена, масалан, хьарам болх лаха а лехна, хӀан, кхузахь хиджаб дӀаяккха боху хӀара, кхин суна болх карабой ца хаьа, кхидерг ду, кхидерг ду аьлла, балха ваха йиш йолуш вац. Тахана шена жоьжахати яккха йиш йолуш яц иза, масалан, рицкъ даккхарна тӀехула, тем более, если цхьа пачхьалкхо гӀо деш, то есть цхьа, муха олу цунах, цхьана агӀор чекхъялур йолуш, цунна хьал далехьа, мацалла лийр йолуш иза яцахьа, я, масалан, цхьа кӀел юьсур йолуш иза яцахьа, илла-билла цунна цхьанна агӀора цунна и балха яха бакъо яц. ТӀаккха и ша ослунгахь чохь Ӏен езаш ма ю иза. Дала шен чохь Ӏен аьлла цуьнга. ТӀаккха зуда ша ослунгахьа боьрша нах тӀегӀуьттина хуьлуш ю. Я цӀийнда хуьлу цунна, я ваша хуьлу цунна, я, масалан, ша марехь яцахь, маре яха еза иза, шен Ӏуналла дан саг хилийта. Я, масалан, шен ваша волчу дӀаяха еза иза, шен да волчу дӀаяха еза иза, я шен кӀантаца Ӏен еза иза, цхьа а да воцуш, цхьа иштта хила ма ца хуьлу, цхьа зуда, масалан, цхьа а адам доцуш тӀегӀуьттина хила ма ца хуьлу зуда. Муха дича цунна адам хуьлуш ду цунна, муха дича. Цундела иза Делан дозанаш лара а деш, чекхъяла хьажа йиш ю, шен рицкъан тӀехула, даьхнин тӀехула, шен жоьжахати яккха бакъо йолуш яц. «وقرن في بيوتكن», аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала, шайн чохь Ӏийла шу, АллахӀ Делан дозанаш лара а дойла аша, аьлла зудашка кхайкхам бина сийлахь волчу АллахӀ Дала. والله أعلم. Я йиш йолуш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. И сухьура, Делан Элчано, عليه الصلاة, сухьур е баьхна вайга, «تسحروا فإن في السحور بركة», баьхна Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха сухьур йойла аша, Ӏуркъшан йоӀам юийла аша, бакъволла Ӏуркъшан юуш йолу йоӀамангахьа беркат ду шуна аьлла. ТӀаккха цигахьа цо финик кхеллина хи тӀе малахь, я просто шен цхьа хи хьаэца, и Ӏуркъшан, имеется в виду, непосредственно до фаджра, за минут 10-15 цо хи мелча, цунна и сухьур кхочуш хир ю. ТӀаккха и сухьур хан вайн ма хаарий, и Ӏуьйра ламаз хан тӀекхача, цхьа ах сахьт дисинчу хенахь хуьлуш ю. Иза уггаре гӀолехь йолу хан ю, йоам яа, оцу хьадиса юкъа воьду иза, цо иштта деш хилча. ТӀаккха цу юкъахьа, цо хи мелча, цунна и суннат кхочуш хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ЖамаӀатаца дича, цо витр хир ду-кх цо дуьйцуш дерг ша, терхьам цу шума цхьаьна дечох тера ду. Терхьа, витр, шаьшшимма дойла цу шума, я цхьаьна дойла цу шума, шайн-шайн гӀолехь йолу агӀо лаха еза цу шума, валлаху аӀлам, цхьа проблема яц. Но ша аслунгахь витр ша деш ду. ТахӀаджуда, масала, шаьшши деш, цхьаьна чохь Ӏаш валехьа, цу шума шаьшшимма дан йиш йолуш ду-кх иза. Обязательно жамаӀатца дан деза хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Ша яхийта йиш яц хьайн нана, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Нана ша йистехь боьрша стаг воцуш, тахана чӀогӀа даьржина ду иза, йистехь боьрша стаг воцуш, зударий хьаж дан лелаш. Зуда хьаж дан яха йиш йолуш яц, шен йистехь махьрам хилчий бен. Хьайн аьтту хилчий бен, шуьш цхьаьний, шуьшний фарз тӀе ца дужу, хьан нанин фарз тӀе ца дужу, хьан аьтту хилчий бен. Хьан аьтту ма хиллехьа, я хьуна аьтту бина хьан нана шен таро йолуш елехьа, хьуна аьтту бина хьо вига везаш ю и шен царний. ТӀаккха шуьшний шинний хьаж хир ду. Я хьан аьтту хилла собар дан дезаш ю. ТӀаккха амма кхин цхьа проблема ю бо, и къена ю, ша лелор йолуш яц. И аса шиъ ваха ахча, шиъ вахал ахча дац бо, ас хӀун дан деза. Ас хьоьга ма-аллара дан деза-кх ахь. Хьан аьтту хилла собар до ахь, тӀаккха хьан нана аьтту болуш елехьа, хьан нанас хьо дӀавуьгу. Баракаллаху фик. Къайлахь никахь муха дийр ду, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. ЙоӀ маре йоьдий ца хууш, къайлахь пурба ца доккхуш. ЯхӀийта гӀерташ хир ву-кх, яло гӀерташ хир ву-кх, наверное. Иза деш дац, бусулба динехь цхьа а бух болуш хӀума дац. «لا نكاح إلا بولي», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вели волуш бен зуда маре яха йиш йолуш яц шуна. «أيما امرأة نكحت نفسها من غير ولي فنكاحها باطل», аьлла кхечу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. МуьлххагӀа зуда ша шен никахь дина маре йоьдахьа, вели воцуша, цуьнан никахь батӀил, цуьнан никахь харц хир ду шуна, харц хир ду шуна, харц хир ду шуна аьлла, кхузза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела къайлахь никахь ша дан мегаш дац, иза хьарам ду, иза дахьа цунах зина хир ду. Шен гергарчу нахе дехкина пурба а доцуш, ша маре йоьдий ца хууш илла-билла, иза маре йоьдахьа. Валлаху аӀлам. Валла, эцар йохкар ша аслунгахь керстан, муьлхха керстан юкъахь мегаш ду иза. ТӀаккха иза хьанна юрташ елахь, то есть личный хӀума ю квартира. Цхьа тӀаман лелош йолу хӀума ца хилчхьани, эцар йохкара цхьа проблема яц цига, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ша иза шегахь дешар суннат ду, ламаза цо хезча доьшуш ламазехь доьшуш хилча терхьа хуьлийла иза, я меркӀаш пхьуьйра, Ӏуьйра ламаз хуьлийла иза. Цо, Бухари, Муслим чохь деана ду, хьадисашкахь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀадолочу хенахьа, «Билхьамдулиллахи раббил Ӏаламин» аьлла дӀадоладора боху цо. То есть хьадисехь деана иштта, Делан Элчано ламаза «Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин» аьлла дӀадоладора боху. Хезаш дерг дуй? А бисмилла цо ша шегахь доккхар боху. Бисмилла шегахь даккхара, Фатихьа доьшуш хенахь шегахь даккхар суннат ду, а сурат доьшуш хенахь чӀогӀа даккхар суннат ду. Валлаху аӀлам. Кху тӀехь, иншааллах, вай боцчохь хӀума а яц, кху тӀехь, иншааллах, аса тоам бийр бу, цхьа сахьт ах сахьт дӀадаьлла, дукха дах ца деш дӀадерзор ду, иншааллах, адама шен болх бан даха деза, тӀаккха адам болх бан дезаш ду мархи баттахь, вайн ма хаарий. ТӀаккха вай, иншааллах, эфирш йолар бахьана иза ду, вай ма хуьлла пайда бан хьажа, тӀаккха цхьаверг шай молуш хуьлу терхьа дой, масалан. СадоӀуш хуьлу кхиверг хуьлу, тӀа чу а ваьлла, шен пайда эца йиш йолуша, тӀаккха дукхачу хьолахь мархи баттахь дукха хаттарш хуьлу, мархах доьзна, цундела вай йолийна ю эфирш. ТӀаккха хӀинцале, иншааллах, дӀахьур ю вай понедельник, среда, субботехьа, понедельникехьа хаттар-жоп гӀазкхийн маттахь лур ду вай, вай вежаршна лерам беш. ТӀаккха среда, субботехьа нохчийн маттахь хуьлуьйтур ду вай хаттар-жоп. Амма Фатхьис еш йолу и Къуръан тӀехьа аяташ чуьра пайда оьцуш йолу шун урокаш уьш кхо и дийнахьа гӀазкхийн маттахь хир ю. Иншааллах, иштта вай мархи батта мелла а пайдехь болуша, вай бусулба нахана пайдехь хуьлу агӀо, эрна хан ца яй агӀо, лелаеш чекхбаккха хьовсур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кху тӀехьа аса сайн болх дӀаберзабо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.